Elhamdülillah, ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم Sayğılı ve ürmetli dindaşlarım, Yüce Rabbimizge bizlerni bizlerden daa çoq tüşüngen, daima qollarını açıp, gece ve kündüz Rabbine közyaşlarını töküp, Ümmetim, ümmetim dep ümmeti içün yanğan, yımşaq yürekli peyğamber yollağanı içün soñsuz şükürler olsun. Rabbimizniñ şu sözleri bizler içün kerçek oldı. Ant olsun, Allah müminlerge içlerinden olarğa Allahnıñ ayetlerini oquğan ve olarnı yaramaylıqlardan temizlegen, olarğa kitap ve ikmetni, yani sünnetni ögretken bir peyğamber yollap, yahşılıq yapqandır. Albuki olar daa evvel yollarını şaşırğan birevleri ediler. Ali İmran suresi 164-nci ayet kermesi. Dünyanı iman ve Quran nurınen toldurğan, bütün alemge Yüce Allahnıñ sesini duyurğan, adamnıñ adamğa qulluq etmesine razı olmayıp, tek bir ve aziz olğan Allahqa qulluq etilmesine davet etken, adamlarğa adaletni, hürriyetni, göñül raatlığı ve saadetni ögretken sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizdir. Bu seçilgen Peyğamber eñ güzel ahlâqnen taqdirlengen. Onıñ bu güzel ahlâqı asırlardır ki, tillerde, kitaplarda, mekteplerde ve göñüllerde nağış etildi, sevildi ve begenildi. Allah tarafından maqtavlanıp, Quran-ı Kerimde böyle haber berildi, Ey, Muhammed! Kerçekten de sen yüce ahlâq saibisiñ. Qalem suresi, dördünci ayet-i kerime. Balalıqtan babasız ve anasız qalğan peyğamber terbiyeni Allahtan aldı. Başqa balalar göñüllerini oyunlarnen eglendirgende, o, adamlarnıñ qoylarını alıp, çöllerge kete, olarnı otlata ve göñlüni Allah zikrinen raatlata. Nefsini terbiye ete edi. O, pek az açuvlanır, çünki qoylarnı otlatmaq oña sabırnı, idare etmekni ve ferasetli olmaqnı ögretti. O, daima sabırlı olıp, sabırnı tavsiye ete edi. Özlerinden nasiat sorağan kimsege, Sabırlı ol! dey edi. Açuvlağan vaqıtta ise öz nefsini kontrol altında tuta edi ve sahabiler onıñ açuvlanğanını tek onıñ mañlayında şişken damarından añlay ediler. Muhterem müslümanlar, Daima küler yüzlü olıp, adamlarnıñ göñüllerinde sevgi saçqan, adamlarğa quvanç vergendir Peyğamberimiz. Küçkene balalarnıñ başlarından sıypap, közlerinden öpe edi. Onıñ bir kere körgen kimse mubarek yüzüne toyalmay edi. Er vaqıt körmege arzu ete edi. Onı körmek içün adamlar uzaq yoldan kelip, yanında musafir qalğan. Musafirlik vaqıtları. bitip memleketlerine qaytqanlarında sevgili Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, evinde ne tapsa, onı toplap, musafirni qoluna tutturıp, yoluna ozğara edi. İşte musulman ümmetinde olğan bu güzel ahlâq, Peyğamberimizniñ ahlâqından küçük bir misaldir. O, geceniñ bir qısmını yuqlap, nefsiniñ aqqını verip, ebet, qalğan soñki qısmında da turıp, Rabbiniñ aqqını eda etmege ğayret ete edi. Gece yarısında turğan vaqıtta tek özüni degil, qorantasını da qurtarmaq içün gece ibadetine uyanıp turğuzğan edi. Tişlerini daima temiz tuta edi Peyğamberimiz. Atta onıñ tişlerini körgen kimse, olarnıñ inci taneleri kibi bem-beyaz ve biri-birlerinden ayrı olğanını bildirgen. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde, Eger ümmetim içün qıyın olmaycağını bilse edim, er namazdan evel tişlerniñ temizlenmelerini emir eter edim, dep buyura. Temiz tutmaq Peyğamberimizniñ, yani tişlerni ve ağıznı temiz tutmanıñ bir emiyet köstergenini köremiz bizler bu hadis-i şeriften. Dinimizniñ bütün kitapları bu yüce Peyğamberni añlamaq içün yazılğandır. Onıñ ikmet tolu sözleri bilinip ya da bilinmeyip bir çoq adamlarnıñ tillerinde destan oldı. Onıñ ümmetinden olmaq, oña tabi olmaq, onıñ yolundan, onıñ izinden ketmek, onıñnen beraber qıyamet künü tiriltilmek ve Havz-ı Kevserden suv içmek er bir kimsege nasip olmaz. Böyle şeref tek Allahqa iman etip, daima zikir ve tesbihnen yatıp turğan kimseler içündir. Yüce Rabbimiz bu manalı mesajnı muqaddes kitabımız olğan Quran-ı Kerimde, hutbeniñ başında oquğanım ayette böyle añlata. Ant olsun, Peyğamber, Allahqa ve ahiret kününe qavuşmağa istegen ve Allahnı çoq zikir etkenler içün güzel bir örnektir, bir misaldir. Ahzab suresi, 21-nci ayet kerimesidir. Allahu Teala yüce Peyğamberimizniñ ümmetinden olıp, ahirette şefaatına nail olğan qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsanel kelam ve ablağan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle Allahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dine indallahil İslam. Sadakallahul azim. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك عباد الله إن. İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ye'izkum leallekum tezekkerûn. Sadaqallâhul-azîm. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun inşallah.